Germanicus, chant d'une jeune romaine. Ceux mêmes à qui Germanicus était inconnu le pleureront. Tacite, traduction de Duroux de Le Mal. Pourquoi des anciens jours éveiller la mémoire? Ma voix suffirait-elle à leur immense gloire? Laissez dormir les antiques douleurs. Ne forcez point mes yeux à se mouiller de pleurs. Partis du fond de la Syrie, quel cri d'effroi glace nos cœurs. Ô mort, ton aveugle furie est le signal de nos malheurs. Il est tombé l'espoir de la patrie. Germanicus, nom désormais sacré. Germanicus, héros trop tôt pleuré. Tu meurs, tes amis en silence recueillent ton dernier soupir. Et ce mot, vengeance, vengeance, retentit dans leurs souvenirs. Déjà la publique colère dénonce tout bas le poison, préparé des mains de Tibère, versé par les mains de Pison. Tremble, Pison, le châtiment s'apprête, ils sont courts et honteux d'honneur. Bientôt, pour apaiser d'importunes terreurs, un maître soupçonneux demandera ta tête. Tel l'assassin épouvanté, craint jusqu'aux instruments funèbres, ministre de ce cruauté, et seul, fuyant dans les ténèbres, brise son glaive ensanglanté. Quelle est la nef au flanc agile, qui sillonne l'azur des flots? Du sein de ses voiles mobiles s'exilait de plaintifs sanglots. Hélas, ce navire funeste, mes chers aux Romains attendris, du grand Germanicus porte tout ce qui reste, ses cendres, sa veuve et ses fils. Peuple, cours au rivage, et toi, belle Italie, reçois avec respect ces funèbres trésors. Au transport douloureux qui seuls l'ont accueilli, l'épouse du héros a reconnu tes bords. Vainement de ces mots on voudrait la distraire, attirer ses regards vers la terre abaissée, la soulager du poids de l'urne funéraire ou du soin de ses fils autour d'elle pressés. L'intérêt puissant qu'elle inspire flatte son altière douleur, et la fierté qui sur son front respire semble l'orgueil de son malheur. Déjà la cité souveraine ouvre ses immortels remparts, reste d'un demi-dieu. Déjà de toutes parts s'élève à votre respect une clameur soudaine. Orateurs, magistrats, pontifes, sénateurs, laissent l'autel désert, l'échafaud sans licteur. Au deuil universel, leurs tristes voix s'unissent, la tribune se tait, les feux sacrés pâlissent, les chants religieux suspendent leurs accords. Ces cris d'un peuple entier qui redemande un père, dans le fond du palais où se cache Tibère, éveillent les remords. Romains, laissez couler vos larmes, qui vous rendra jamais les biens que vous perdez. Ces jours trop peu connus d'un règne sans alarme, en vain aux dieux, je l'ai trop souvent demandé. Rome, si de l'objet de sa douleur profonde, elle eût reçu les lois, aurait connu dès lors ces délices du monde qu'on ne vit qu'une fois.